Yo siempre creí que el amor era un lujo que los pobres como yo no podíamos permitirnos. Un capricho de los ricos que se besaban en las sombras de los palacios. Hasta que un hombre con más dinero que Dios me miró a los ojos en un bar de mala muerte en Salamanca y me dijo: «Sal con mi hijo. Hazlo feliz. O te arruinaré la vida». Y lo peor, lo hizo. Supe que era una trampa desde el primer roce. Pero el beso de Miguel esa noche en la Plaza Mayor me quemó la piel como si el sol de Castilla se hubiera metido en mis venas. ¿Cómo negar que? Por primera vez. Sentía que existía de verdad. Me llamo Cristian. Tengo 28 años y vivo en un piso compartido en el barrio del Garrido, donde las paredes rezuman humedad y los vecinos gritan sus miserias a través de las finas tablas. Salamanca es una ciudad de fachadas doradas, de universidades que prometen futuro a los hijos de banqueros. Pero para mí es solo un laberinto de deudas y turnos interminables en un café del centro, sirviendo expresos a turistas que ni me miran. Mi vida era predecible: madrugar para limpiar mesas, fingir sonrisas ante clientes groseros y volver a casa para masturbarme pensando en cuerpos que nunca tocaría. No porque fuera feo, tengo ojos verdes que llaman la atención y un cuerpo esculpido por horas de gimnasio barato, sino porque en esta ciudad católica hasta el aire huele a culpa. Ser gay aquí no es un orgullo, es un secreto que te come por dentro, como un cáncer lento. Todo cambió una noche de otoño, cuando las hojas de los castaños en la plaza de la Fuente de las Granadas crujían bajo mis botas gastadas. Estaba cerrando el café, contando propinas que apenas daban para el alquiler, cuando él entró. Don Javier Ruiz, el magnate de la construcción que había levantado la mitad de los bloques modernos en la periferia de Salamanca. Lo reconocí de los periódicos, un hombre de 60. Con traje impecable y una sonrisa que ocultaba tiburones. Pidió un coñac. Pero sus ojos no se fijaron en la botella, sino en mí. «Eres guapo, chico», dijo sin preámbulos. Su voz ronca como el rumor de un río seco. Me reí nervioso, pensando que era un borracho más. Pero él sacó una foto de su cartera, un chico de mi edad. Moreno, con rizos rebeldes y una mirada que parecía desafiar al mundo. Ese es Miguel. Mi hijo. Está perdido. Cristian. Necesita a alguien como tú. No entendí al principio. ¿Por qué yo? ¿Cómo sabía mi nombre? Me contó que me había visto servir, que investigó un poco, nada personal. Solo curiosidad, y que Miguel, su único heredero, era un desastre, fiestas eternas, deudas de juego, y un secreto que lo devoraba por dentro. Es como tú, murmuró. Y su mirada se endureció. Gay. Pero no lo acepta. No en esta familia. Me ofreció dinero, 10.000 euros por salir con él un mes. Fingir una relación. Hacerlo feliz. Rechacé al instante. Pero él sonrió como si supiera que mordería el anzuelo. Piensa en tu madre, Cristian. Vive en un pueblo de Ávila, ¿verdad? Con deudas médicas que no puede pagar. Mi estómago se hundió. Mi madre, viuda desde que yo tenía 10. Luchando contra un cáncer que nos había dejado en la ruina. Él lo sabía todo. Acepté esa noche, con el sabor amargo del coñac en la lengua y la foto de Miguel quemándome los dedos. Al día siguiente, me presentó en su mansión en las afueras. Una fortaleza de piedra y cristal con vistas al Tormes que brillaba bajo el sol implacable. Miguel estaba allí, en el jardín,
fumando un cigarrillo con la indiferencia de quien ha roto demasiados espejos. Era más guapo de lo que la foto prometía, alto, con hombros anchos de nadador y una cicatriz fina en la ceja que le daba un aire de pirata moderno. Me miró como si yo fuera un intruso. Pero su padre nos dejó solos con una palmada en la espalda que sonó a sentencia. Sed buenos, chicos. Papá os vigila. Nuestros primeros citas fueron un teatro grotesco. Paseos por el huerto de Calisto y Melibea, donde fingíamos risas ante las ruinas románticas, cenas en restaurantes de la Rua Mayor, donde su mano rozaba la mía bajo la mesa como un pacto silencioso. Él odiaba el plan tanto como yo. Lo veía en cómo apretaba la mandíbula cada vez que su padre llamaba para comprobar avances. Pero algo se coló entre las grietas, sus historias susurradas sobre crecer en esa casa. Asfixiado por expectativas. Por un padre que lo amaba pero lo moldeaba como arcilla. No soy su trofeo, me dijo una noche, bajo las estrellas que salpicaban el cielo salmantino como confeti roto. Yo asentí. Porque entendía, yo tampoco era más que un peón en su tablero. Poco a poco, el fingimiento se volvió real. Empecé a esperar sus mensajes a medianoche. Fotos de libros que leía en la biblioteca de la universidad, estudiaba arquitectura. Irónicamente. Como su padre. Nos besamos por primera vez en un callejón detrás de la catedral. Un beso torpe y desesperado que sabía a vino tinto y a libertad robada. Sus labios eran suaves. Pero sus manos temblaban. Como si tocarme fuera un pecado que no podía evitar. Esto no es parte del trato. Murmuró contra mi cuello. Pero no se apartó. Yo tampoco. Por primera vez. Sentía que no era invisible, Miguel me veía. Me tocaba. Me hacía sentir vivo en una ciudad que me había masticado y escupido. Pero el precio de esa ilusión era alto. Don Javier nos espiaba, llamadas casuales. Invitaciones a cenas familiares donde nos obligaba a sentarnos juntos. Sonriendo como marionetas. Veía cómo Miguel se ablandaba conmigo. Como sus ojos se iluminaban cuando yo entraba en una habitación. Y en lugar de alegrarse, su rostro se ensombrecía. Una noche, después de una discusión con su padre sobre el futuro de la empresa, Miguel llegó a mi piso ebrio, con moretones en los brazos que no eran de una caída. ¿Me odia por esto?, sollozó, enterrando la cara en mi pecho. Por quererte de verdad. Lo abracé, jurando en silencio que lo protegería, aunque supiera que era una promesa vana. Las semanas se convirtieron en un baile al borde del abismo. Amábamos en secreto, sexo furtivo en mi cama estrecha, donde sus gemidos ahogados contra la almohada eran la única música que importaba, paseos por el puente romano al amanecer, donde nos prometíamos un futuro imposible. Pero la densa niebla de la manipulación de su padre lo contaminaba todo. Él nos ayudaba, regalos caros que Miguel rechazaba, pero que aparecían de todos modos, miradas que decían eres mío para arreglar. Yo empezaba a odiarlo. No por el dinero, sino por cómo nos convertía en prisioneros de su cariño tóxico. Una tarde de invierno, mientras nevaba suavemente sobre las torres de la clerecía, Miguel me confesó su peor secreto: su padre no solo lo había contratado a mí, había intentado curarlo antes, con terapias de conversión en clínicas privadas de Madrid. Me ataban y me rezaban encima, dijo, con voz quebrada. Me dolió como si me lo hubieran hecho a mí. Lo besé hasta que el frío se disipó. Pero supe que la bomba estaba a punto de estallar. Don Javier nos había dado alas.
Pero solo para cortárnoslas después. La nieve en Salamanca es traicionera, cae suave. Cubre las grietas. Pero resbala y te rompe las piernas si no miras dónde pisas. Así era nuestra relación, un manto blanco sobre el barro acumulado. Miguel y yo nos hundíamos cada vez más. Pero fingíamos que era un sueño. Pasábamos las noches en mi piso, ignorando el mundo exterior, donde su padre tejía su red. Él cocinaba paella con arroz viejo que comprábamos en el mercado de la plaza del mercado. Y yo le contaba historias de mi infancia en Ávila. De cómo mi madre me enseñó a rezar para que Dios me perdonara por soñar con chicos en lugar de chicas. Dios no perdona, me dijo él una vez, con amargura. Solo castiga. Don Javier intensificó su juego. Me llamó a su despacho en el centro de la ciudad. Un cubículo de acero y vidrio en un edificio que él mismo había construido. Estás haciendo un buen trabajo, Christian, dijo, deslizando un sobre con billetes sobre la mesa pulida. Pero Miguel necesita más. Hazlo tuyo del todo. Su tono era clínico. Como si habláramos de un proyecto inmobiliario. Me revulsionó. Pero cogí el dinero, para mi madre. Me repetí. Él sonrió. Y en esa sonrisa vi el abismo, no era solo control, era posesión. Quería que Miguel me amara para reclamarlo después. Para demostrar que podía comprar incluso el corazón de su hijo. Volví a casa con náuseas. Y encontré a Miguel esperándome en la cama. Desnudo bajo las sábanas raídas. Hicimos el amor con urgencia. Como si pudiéramos ahuyentar las sombras con sudor y jadeos. Sus uñas se clavaron en mi espalda, dejando surcos rojos que ardían como recordatorios. «Te quiero», murmuró por primera vez. Y el mundo se detuvo. Yo también lo quería. Más que a nada. Pero el secreto nos pudría por dentro. Empecé a notar cómo él se retraía, saltaba ante llamadas de su padre. Revisaba el móvil con paranoia. Y una vez, después de una cena familiar donde don Javier nos felicitó por nuestra química, Miguel vomitó en el baño de la mansión. La ciudad parecía conspirar con nosotros. Salamanca en invierno es un abrazo frío, las luces navideñas en la calle Zamora parpadean como promesas falsas. Y el viento del Duero te cala hasta los huesos. Caminábamos por el jardín de las Madres Hérseles, tomados de la mano en la penumbra, hablando de escapar. Vayámonos a Barcelona, sugería él. Soñador. O a Madrid, donde nadie nos conoce. Yo asentía. Pero en mi pecho crecía el nudo, ¿y mi madre? ¿Y las deudas que don Javier podía saldar con un chasquido? Era un cobarde. Lo admito. Me quedaba porque el amor duele menos que la pobreza. La densa acumulación de humillaciones empezó a erosionarnos. En una fiesta de la universidad, donde Miguel presentaba un proyecto de arquitectura inspirado en las cúpulas de la Plaza Mayor, su padre apareció sin avisar. Nos vio bailando, un vals torpe. Pero nuestro. Y su rostro se torció en una mueca que no era sonrisa. Más tarde, en el coche de vuelta, le espetó a Miguel, ese chico es temporal. Hijo. Como todos los errores. Yo estaba en el asiento trasero. Invisible de nuevo. Y el silencio que siguió fue un cuchillo. Miguel no dijo nada. Pero esa noche, en mi cama, lloró hasta el amanecer. No soy un error, susurró. Pero su voz temblaba.
Lo abracé, jurando venganza silenciosa, aunque supiera que era inútil. Las presiones se multiplicaban como sombras en la catedral al atardecer. Don Javier me enviaba mensajes, fotos de Miguel durmiendo, con notas como cuídalo bien. Era vigilancia. No cariño. Miguel lo notaba y se cerraba, días enteros sin hablar, fumando en el balcón del piso mientras yo trabajaba doble turno. Una vez, lo encontré con un cuchillo en la mano, trazando líneas invisibles en su antebrazo. Solo para sentir algo real. Dijo. Me aterroricé. Le quité el cuchillo y lo besé hasta que el pánico se disipó. Pero el daño estaba hecho, su silencio se volvía muro. Y yo me culpaba por cada euro que había aceptado. En la universidad, donde yo tomaba cursos nocturnos de contabilidad soñando con un futuro estable. Oí rumores. Compañeros de Miguel cuchicheaban sobre el novio pagado, mirándome con lástima o asco. Una chica, amiga suya, me acorraló en el pasillo. ¿Cuánto te paga por esto? Es por lástima. La negué. Pero el veneno calaba. Empecé a evitar los espejos, a ver en mi reflejo al traidor que era. Amaba a Miguel con una ferocidad que me asustaba, sus risas espontáneas, la forma en que olía a sándalo y humo. Pero el amor se pudría en secreto. La gota que colmó el vaso fue una cena familiar en Nochebuena. La mansión estaba decorada con luces que competían con las de la plaza de toros. Pero el aire era espeso como niebla. Don Javier nos sentó uno al lado del otro, sirviéndonos vino como si fuéramos niños. Brindemos por el amor, dijo. Y su mirada era un desafío. Miguel bebió. Pero yo vi cómo su mano temblaba bajo la mesa. Al postre, su padre soltó la bomba casual. Cristian, tu madre está ingresada de nuevo. No te preocupes. Yo me encargo. Si sigues cooperando. El tenedor se me cayó de la mano. Y el tintineo fue ensordecedor. Miguel me miró, horrorizado. Y supe que lo había oído todo. Esa noche, en el coche de vuelta, Miguel explotó. «Es un monstruo», gritó, golpeando el volante. «Nos usa como marionetas». Aparcó en las afueras, junto al río helado. Y nos besamos con rabia, mordiendo labios hasta sangrar. Pero el daño estaba hecho, la ilusión se resquebrajaba. Y el invierno entraba en nuestros huesos. Días después, en una manifestación por derechos LGTB en la Plaza Mayor, irónica, dada nuestra farsa, Miguel marchó conmigo por primera vez. Gritamos consignas. Nos unimos a la marea de banderas arcoíris bajo el cielo plomizo. Por un momento. Fue real, su mano en la mía. Fuerte. Sin fingir. Pero al volver. Un mensaje de su padre, buen espectáculo. Mañana hablamos de tu herencia. El ciclo se cerraba. Y yo sentía el peso aplastante de la inevitabilidad. La opresión se volvió asfixiante. Miguel empezó a beber más. A desaparecer en noches de insomnio donde vagaba por las murallas de la ciudad. Yo lo buscaba. Aterrado. Imaginando lo peor. Una vez. Lo encontré en un bar de la calle Bordadores. Rodeado de extraños que lo tocaban como si fuera propiedad pública. «Es mío», grité, arrastrándolo fuera.
Y en la calle nevada nos abrazamos como náufragos. Pero su mirada era distante. Rod. No puedo seguir fingiendo. Chris. Esto nos está matando. Yo asentía. Pero el silencio era mi cárcel. Cada noche. Al acostarme solo, porque él volvía a la mansión por paz. Revivía las humillaciones, las miradas de los camareros que sabían. Los susurros en el mercado. El eco de la voz de don Javier prometiendo ruina. Me odiaba por quedarme. Por sacrificar nuestro amor en el altar del dinero. Era un mártir voluntario. Y el martirio duele en silencio. El silencio entre nosotros se volvió un río turbio. Arrastrando secretos que ya no podíamos ignorar. Salamanca despertaba a la primavera con florescencias traidoras, los cerezos en el parque de los jesuitas explotaban en rosa. Como si la naturaleza se burlara de nuestro invierno eterno. Pero en mi piso. El aire era viciado. Cargado de reproches no dichos. Miguel pasaba menos noches conmigo. Alegando exámenes o espacio. Pero yo olía la mentira en su aliento a whisky. Sabía que huía no de mí, sino del monstruo que su padre había plantado en su pecho. Una mañana de abril. Mientras el sol filtraba rayos dorados por las persianas rotas. Me despertó un golpe en la puerta. Era don Javier. Impecable como siempre. Con un ramo de rosas que parecía robado de un altar. Para ti. Christian. Dijo. Y su sonrisa era una grieta en el hielo. Me invitó a desayunar en su club privado. Un antro de humo y acuerdos susurrados en la calle Prior. Allí. Entre platos de jamón ibérico y café solo. Me soltó la verdad a medias. Miguel te ama. Lo sé. Pero el amor no basta. Necesita estructura. Un futuro en la empresa. Tú. Eres una fase. Sus palabras eran balas envueltas en terciopelo. Y cada una me perforaba el orgullo. Ayúdame a guiarlo. Suplicó. Y por un segundo vi al hombre roto bajo la armadura, un padre que había perdido a su esposa joven y ahora coleccionaba hijos como trofeos. Regresé al trabajo con el ramo marchito en la basura del café. Sirviendo lattes a estudiantes que reían ajenos a mi tormenta. Esa tarde. Miguel vino a verme. Con ojeras que lo envejecían 10 años. Papá me dijo que te habló. Murmuró. Sentándose en la barra vacía. Asentí. Y el silencio cayó como una losa. ¿Quiere que termine esto? Confesó. Dice que eres una distracción. Que me estás arruinando. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y yo quise gritar. Romper platos contra las paredes de azulejos salmantinos. En cambio, lo besé sobre la barra. Un beso salado y desesperado que atrajo miradas curiosas de los últimos clientes. No te dejaré ir. Juré. Pero mi voz sonaba hueca. Las humillaciones se encadenaban como eslabones oxidados. En una cena con amigos de la universidad, pocos. Pero leales. Alguien soltó un chiste sobre el gigoló de los Ruiz. Miguel se tensó. Y yo fingí risa. Pero el veneno calaba. Más tarde. En la cama. Me folló con rabia. Como si pudiera borrar la vergüenza con embestidas brutales. Eres mío. Gruñía. Pero sus ojos decían lo contrario, miedo. Yo respondía con gemidos fingidos al principio. Luego reales. Porque incluso en el dolor.
Su cuerpo era mi refugio. Pero el después era peor, cuerpos pegajosos. Silencio pesado. Y la certeza de que su padre nos había envenenado. Empecé a rebelarme en pequeño. Dejé de contestar los mensajes de don Javier. Ignoré los sobres de dinero que aparecían en mi buzón. En cambio, invertí mis propinas en un anillo sencillo de plata, grabado con libres en el interior. Se lo di a Miguel una noche en el convento de San Esteban, bajo las bóvedas que susurraban ecos medievales. Hagámoslo real, dije, arrodillándome en el empedrado frío. Él lo aceptó, sollozando. Y nos amamos allí mismo, contra una pared sombreada, con el riesgo de ser vistos como combustible para nuestra pasión. Fue el pico de nuestra ilusión, creímos que el amor podía desafiar al dinero. Pero la represión acechaba. Don Javier convocó a Miguel a una reunión familiar en la mansión. Y él volvió hecho un trapo, mejillas hundidas, voz ronca de gritos. Me amenazó con desheredarme. Contó, acurrucado en mi sofá desvencijado. Dice que si sigo contigo, me deja en la calle como a un perro. Imaginé la escena, el despacho con vistas al Tormes. Su padre paseando como un león enjaulado. Palabras que cortaban como vidrio. Miguel había cedido un poco, prometiendo pensarlo. Y el odio me inundó. Odiaba a ese hombre no por su riqueza, sino por cómo torcía el amor en arma. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Miguel se distanciaba, citas canceladas. Excusas sobre trabajo en la empresa familiar. Yo lo esperaba en el café, sirviendo a parejas felices que me recordaban lo que perdía. Una vez, lo vi pasar por la ventana, caminando con su padre por la plaza de Anaya, riendo como en los viejos tiempos. El cristal empañado por mi aliento no ocultó las lágrimas. Esa noche, irrumpí en la mansión, primera vez sin invitación. Y lo encontré en su habitación, empacando una maleta. Me voy a Madrid, dijo, sin mirarme. Papá me consiguió un piso. Un trabajo. Es lo mejor. El rechazo fue un puñetazo en el estómago. No puedes, supliqué, agarrando su brazo. Él se zafó. Y en sus ojos vi la rendición, el chico rebelde ahogado por el heredero sumiso. Nos besamos una última vez. Un adiós amargo que sabía a traición. Me fui bajo la lluvia primaveral, que lavaba las calles pero no mi rabia. En mi piso, solo, bebí hasta el olvido, maldiciendo el día que acepté el trato. La soledad se volvió aliada y enemiga. Volví a la rutina, turnos dobles, clases nocturnas, visitas a mi madre en el hospital de Ávila, donde ella me sonreía débilmente y preguntaba por ese chico especial. Mentía, diciendo que todo iba bien. Pero el espejo me devolvía un fantasma, ojeras, mandíbula tensa. Un vacío que ni el gimnasio llenaba. Soñaba con Miguel, su risa en la plaza mayor, su cuerpo arqueándose bajo el mío. Despertaba sudando, con el pene dolorido de frustración. Don Javier no cejaba. Me envió un ramo, esta vez de claveles rojos. Símbolo de pasión en Castilla. Con una nota, ¿lo entiendes? ¿Verdad? Es por su bien. Lo quemé en el fregadero, viendo cómo las llamas devoraban el papel como devoraban mi cordura.
Empecé a seguirlo en redes, fotos de Miguel en Madrid. Sonriendo forzado en eventos corporativos. Siempre solo. Cada imagen era una puñalada, él adelgazaba. Sus ojos perdían brillo. Sabía que yo era el culpable. Por haber entrado en su vida como un ladrón. Una noche de mayo. Durante las fiestas de la Virgen de la Vega. Las calles bullían de cohetes y vino. Bebí solo en un bar de la calle Libreros. Rodeado de parejas que bailaban. Un desconocido me tocó el hombro. Ofreciendo consuelo barato. Pero lo rechacé. Caminé hasta el río. Donde el Tormes murmuraba secretos. Y tiré el anillo al agua. Libres. Susurré. Pero la palabra sonaba a burla. La depresión se instaló como un inquilino permanente. Dejé de comer. De dormir, mi jefe me advirtió sobre los errores en los pedidos. En la universidad. Fallé un examen por primera vez. Y el profesor, un viejo jesuita con ojos bondadosos, me dijo, el amor no destruye. Hijo. Solo revela. Sus palabras me persiguieron. Pero no curaban. Me masturbaba pensando en Miguel. Odiándome después. Porque el placer era un eco vacío. Entonces. El punto de quiebre, una llamada de Miguel a las 3 de la mañana. Vuelve. Sollozó. No puedo sin ti. Colgué. Temblando. Sabiendo que era una trampa, de su padre. De nosotros mismos. Pero el gancho estaba clavado profundo. La llamada de Miguel fue el detonante. Un relámpago en la tormenta que había sido mi vida. No respondí esa noche. Pero su voz, rota, suplicante, se clavó en mi cerebro como un clavo oxidado. Al día siguiente. En el café. Serví cafés con manos temblorosas. Derramando leche sobre bandejas que no importaban. Salamanca hervía bajo el sol de junio, terrazas llenas en la Plaza del Peso. Estudiantes en shorts celebrando exámenes. Pero yo era un zombi en medio del bullicio. Decidí ignorarlo. Bloquear su número. Fingir que el amor había sido un sueño febril. Pero el destino. Caprichoso como el viento del Duero. Tenía otros planes. 2 días después. Apareció en mi puerta. Delgado. Con barba incipiente y ojos enrojecidos que delataban noches en vela. Perdóname. Dijo. Y antes de que pudiera cerrarle la puerta. Se arrodilló en el pasillo sucio del edificio. Los vecinos curiosos asomaron cabezas. Pero él no lo notó, solo me miró. Con una vulnerabilidad que me deshizo. Papá me mintió. Me dijo que tú querías el dinero. Que todo era falso. Pero lo supe en Madrid, sin ti. Soy nada. Lo arrastré adentro. Cerrando la puerta contra el mundo. Y nos abrazamos como si el tiempo no hubiera pasado. Sus labios en mi cuello eran un bálsamo y una herida, lo besé con furia contenida. Mordiendo hasta que gimió. Hicimos el amor en el suelo. Sobre la alfombra raída que olía a tabaco viejo. Fue crudo. Animal, sus uñas en mi piel. Mis dientes en su hombro. Un exorcismo de meses de ausencia. Te odio por irte. Gruñí mientras entraba en él. Y él arqueó la espalda. Respondiendo, odíame más. Pero no me dejes. Después. Exhaustos. Hablamos. Madrid había sido un infierno, pisos impersonales.
Reuniones eternas donde su padre lo moldeaba como arcilla. Noches solo mirando el techo. Reviviendo nuestro último beso. Me follé a un desconocido para olvidar. Confesó. Y el pinchazo de celos me dolió. Pero lo besé de nuevo. Somos humanos. Dije. Rotos. Pero reales. Pero la reconciliación era frágil como cristal de la catedral. Don Javier lo supo de inmediato, tenía ojos en todas partes. Sirvientes leales en la mansión. Esa misma semana. Me citó en su despacho. Entré con la cabeza alta. Por primera vez sin miedo. ¿Has vuelto?, dijo. Sin sorpresa. Sirviéndome un whisky que rechacé. Bien. Pero las reglas cambian. Miguel se queda en la empresa. ¿Y tú? Te mudas a la mansión. Como mi invitado. Era una jaula dorada. Y lo supe. No soy tu propiedad. Respondí. Y su risa fue un trueno. Todo lo es. Chico. ¿Incluido mi hijo? Miguel se negó al principio. Pero la presión lo doblegó, llamadas de su padre a medianoche. Accidentes con su coche que olían a sabotaje. Nos mudamos a una ala de la mansión. Un apartamento lujoso con vistas al jardín. Pero las paredes parecían ojos. Cenábamos en familia. Fingiendo normalidad, don Javier contando anécdotas de negocios. Miguel asintiendo. Yo callado. Contando grietas en la vajilla de porcelana. Bajo la mesa. Su pie rozaba el mío. Un código secreto que nos mantenía a flote. La convivencia era un campo minado. Amábamos a escondidas, duchas compartidas donde el vapor ocultaba gemidos. Escapadas nocturnas al coche para follar en el asiento trasero. Con el Tormes como testigo indiferente. Pero el control de su padre era omnipresente, cámaras en el jardín que vigilaban la seguridad. Mensajes en el móvil de Miguel con fotos nuestras, robadas. Íntimas. Una vez. Después de una sesión particularmente ruidosa. Encontramos una nota en la puerta, discreción. Por favor. El horror nos paralizó, Miguel vomitó en el baño. Y yo golpeé el espejo hasta sangrar. El secreto se volvió nuestra prisión compartida. Miguel empezó a resentirme, tú lo trajiste. Me acusaba en susurros furiosos. Y yo contraatacaba, tú te quedaste por el dinero. Discutíamos en voz baja. Mordiéndonos palabras como perros heridos. Pero el sexo era nuestro bálsamo, noches donde nos devorábamos. Explorando cuerpos como mapas prohibidos. Su lengua trazando constelaciones en mi piel. Eres mi salvación. Gemía. Y por un instante lo creía. El turning point llegó en julio. Durante las ferias de abastos. La ciudad era un carnaval de luces y olores, churros fritos. Vino de la región. Pero nosotros nos escondíamos. Don Javier organizó una cena con inversores. Obligándonos a asistir como la pareja feliz. Vestidos de gala. Nos sentamos en la mesa principal. Sonriendo ante cumplidos falsos. Bajo la mesa. Su mano en mi muslo era un ancla. Pero entonces. Un socio ebrio soltó, Javier. ¿Es verdad que contrataste a este para enderezar a tu chico? El silencio fue un vacío absoluto. Rostros giraron hacia nosotros. Y vi el pánico en los ojos de Miguel. Don Javier palideció. Pero se recompuso con una risa,
chismes de envidiosos. Pero el daño estaba hecho. En el coche de vuelta. Miguel explotó, todos lo saben. Somos un chiste. Aparcó en un descampado. Y lloró contra mi pecho. Sollozos que sacudían su cuerpo como terremotos. Yo lo mecí. Murmurando tonterías. Pero dentro de mí algo se rompió, la ilusión de control. Esa noche. En la mansión. Confronté a don Javier en el pasillo. ¿Basta? Dije. Déjanos ir. Él me miró. No con ira. Sino con pena. No puedo. ¿Lo perderé todo? Miguel oyó la discusión desde las escaleras. Y bajó corriendo. Papá. Es verdad lo del contrato. Gritó. Y las palabras colgaron en el aire como humo. Don Javier se desmoronó, se sentó en el suelo de mármol. Cabeza entre manos. Murmurando, solo quería salvarte. Reveló su propio secreto, viudo no por enfermedad, sino por un amante que lo abandonó, dejándolo con un hijo que juró proteger a toda costa. Sois mi redención. Sollozó. ¿O mi ruina? El shock nos dejó mudos. Miguel se arrodilló junto a él, tocándolo por primera vez en meses. Y yo retrocedí. Abrumado. El secreto de don Javier, un armario de 60 años, era un espejo de nuestras luchas. Pero torcido por el poder. Nos fuimos a la habitación. Y Miguel se derrumbó en la cama. Lágrimas silenciosas mojando la almohada. Todo es mentira. Susurró. Yo lo abracé. Pero el abrazo era frágil, el dolor nos había fracturado. Los días siguientes fueron un limbo. Miguel no hablaba. Vagaba por la mansión como un fantasma, evitando tanto a su padre como a mí. Yo intentaba trabajar, de vuelta al café. Por orgullo. Pero las propinas escaseaban. Y los rumores volaban, el juguete de los Ruiz. Llamé a mi madre, confesándole todo por teléfono. Y su voz quebrada, hijo. El amor no se compra, me destrozó. Empecé a planear la huida, un piso compartido en Zamora. Trabajos lejanos. Pero el miedo me paralizaba. Una noche. Encontré a Miguel en el jardín. Bebiendo de una botella de ginebra. Mirando las estrellas. Quiero morir. Dijo. Casual como si hablara del tiempo. El pánico me invadió, lo desarmé de la botella. Lo arrastré adentro. Y por primera vez grité, no sin mí. Hicimos el amor con ternura esa vez. Lento. Como si coséramos heridas. Pero al amanecer. Él se fue, una nota en la mesa, necesito tiempo. Perdóname. El abandono fue el fondo del pozo. Me quedé solo en la mansión, don Javier me rogó que me quedara. Por apoyo mutuo. Pero era una tumba lujosa. Días en cama. Sin comer. Reviviendo cada traición. El espejo me devolvía un esqueleto, piel cenicienta. Ojos hundidos. Pensé en el río. En un salto final. Pero la voz de mi madre me detuvo, vive. Cristian. Por mí. Entonces. La llamada, Miguel. Desde un hospital en Madrid. Sobredosis. Dijo su padre. Voz ronca. Vuelve. Por él.
El hospital en Madrid era un laberinto de luces fluorescentes y olores a desinfectante. Un purgatorio donde el tiempo se estiraba como chicle. Corrí desde la estación de tren. El ave un borrón gris bajo la lluvia torrencial. Con el corazón latiendo como un tambor de guerra. Don Javier me esperaba en la sala de espera. Demacrado. Con corbata floja y ojos rojos que delataban noches sin sueño. «Está estable», murmuró. Y por primera vez no había ironía en su voz, solo un padre roto. Me dejó pasar solo. Un gesto de rendición. Miguel yacía en la cama. Tubos en los brazos. Piel pálida como la sábana que lo cubría. Parecía un niño perdido. No el hombre que me había amado con ferocidad. Me senté a su lado. Tomando su mano fría. Y las lágrimas cayeron sin permiso. ¿Idiot? Susurré. Besando sus nudillos. No sin mí. Horas después. Abrió los ojos, verdes. Nublados por morfina, y sonrió débilmente. Chris. Lo siento. No dije nada, solo lo abracé cuando las enfermeras lo permitieron. Un abrazo que olía a antiséptico y promesas rotas. Los días en Madrid fueron una tregua forzada. Don Javier pagó todo, habitación privada. Médicos privados. Pero su presencia era un recordatorio punzante. Hablamos poco al principio, él confesando su juventud reprimida en el franquismo tardío. Yo soltando fragmentos de mi pobreza crónica. Te odio. Le dije una noche en el pasillo. Y él asintió, bien. El odio limpia. Miguel mejoraba lento, terapias grupales donde compartía su dependencia emocional. Caminatas por el retiro donde nos tomábamos de la mano abiertamente. Sin miedo. Madrid era liberadora, calles anchas. Bares gay donde bailábamos hasta el alba. Un mundo donde el amor no era escándalo. Pero el clímax se gestó en Salamanca. Cuando volvimos. Don Javier insistió en una conversación familiar en la mansión. Bajo el sol implacable de agosto que doraba las piedras de la plaza chica. Nos sentamos en el salón. Con vistas al jardín donde todo había empezado. Miguel. Más fuerte ahora. Tomó mi mano sobre la mesa de caoba. Papá. Se acabó. Dijo. Voz firme como nunca. Cristian y yo nos vamos. Juntos. Sin tu dinero. Sin tus reglas. El silencio fue ensordecedor, vi el conflicto en el rostro de don Javier, amor paternal chocando con control patológico. Él se levantó. Paseando como un león herido. No puedes. Suplicó. La empresa. Tu futuro. Miguel lo cortó, mi futuro eres tú. Chris. No un imperio que me asfixia. Yo añadí. Por primera vez alzando la voz, me contrataste para salvarlo. Pero lo único que salvaste fue tu ego. Nos viste enamorarnos. Y en lugar de alegrarte, nos encadenaste. Las palabras salían como veneno liberado, conté las noches de vigilancia. Los sobornos. La sobredosis que casi nos roba todo. Don Javier se derrumbó en el sofá. Sollozando como un niño. Perdí a tu madre por esto. Confesó. Por no decir la verdad. No quería perderte a ti. Fue el momento crudo, no puños ni gritos. Sino verdades desnudas que cortaban más hondo. Miguel se acercó a él. Arrodillándose, no me perderás.
Pero déjame ser libre. Abrazaron. Un abrazo torpe y real. Y yo me quedé al margen. Testigo de la fractura sanadora. Don Javier nos miró. Ojos húmedos, idos. Pero volvé. No como marionetas. Como familia. Era rendición. No victoria, el dinero no compraba perdón. Solo tiempo para reparar. Salimos esa tarde. Con maletas ligeras y corazones pesados. Caminamos por las calles de Salamanca, calle Zamora. Con sus librerías polvorientas, el puente romano. Testigo eterno. Y por primera vez nos sentimos dueños del paso. Alquilamos un piso modesto en el centro. Cerca del café donde todo empezó. Los primeros meses fueron caos dulce, Miguel buscando trabajo en un estudio de arquitectura pequeño. Yo ascendido a gerente por lealtad. Noches de sexo exploratorio donde reíamos de torpezas pasadas. Te amo. Decíamos sin filtros. Y el eco era libertad. Pero el clímax no termina en euforia, deja cicatrices. Don Javier visitaba. Trayendo cenas incómodas donde hablábamos de todo menos del pasado. Una vez. Me llevó aparte, gracias por salvarlo. Y por mostrarme mi error. Le perdoné. No por piedad. Sino porque el rencor pesaba demasiado. Miguel florecía, tatuajes nuevos, un arco iris sutil en la muñeca. Amigos en la comunidad LGTB local. Donde marchábamos en junio bajo banderas que ondeaban como alas. Nuestra intimidad se profundizó, no solo cuerpos, sino almas. Explorábamos límites, juguetes en la cama. Roleplay que curaba vergüenzas. Pero siempre con ternura. Una noche. En el balcón del piso. Fumando bajo las estrellas. Miguel dijo, papá nos vio enamorarnos. Y eso lo cambió. Asentí. Besándolo lento. Sabiendo que el verdadero clímax era elegirnos. Día a día. Sin embargo, la libertad tenía precio. Las deudas de mi madre persistían, don Javier las pagó anónimamente. Un gesto silencioso de redención. Miguel dudaba a veces, somos egoístas por dejarlo solo. Yo lo tranquilizaba, el amor no ata. ¿Libera? Y en esas dudas. Crecíamos. El verano dio paso al otoño. Y Salamanca nos acogió de nuevo, hojas cayendo en el huerto de las bolas. Como confeti de un renacer. Caminábamos sin prisa. Planeando viajes, Barcelona. Quizás. Soñando con un futuro sin cadenas. El otoño en Salamanca es un suspiro melancólico, vientos que barren las plazas. Llevando hojas secas como recuerdos que no se van. Miguel y yo nos instalamos en la rutina de la autenticidad. Un ritmo lento pero sólido. Como el paso de los peregrinos por el camino. Él trabajaba en el estudio. Diseñando extensiones modestas para casas del extrarradio. Y yo gestionaba el café con una sonrisa genuina. Contratando a chavales que me recordaban a mí mismo. Las noches eran nuestras, cenas caseras en la cocina diminuta, tortilla de patatas que siempre salía crujiente. Sexo perezoso en el sofá. Donde sus risas contra mi cuello eran la mejor sinfonía. Don Javier se convirtió en una sombra benevolente. Venía los domingos. Trayendo vino de la región y anécdotas de la empresa que ya no lo definían. Hablaba de su terapeuta, un viejo en Madrid que lo ayudaba a desenterrar el armario. Y por primera vez. Lo vi vulnerable, un hombre que había construido imperios para tapar huecos. Os envidio. Dijo una vez.
mirando nuestras manos entrelazadas sobre la mesa. Yo nunca tuve eso. Miguel lo abrazó. Y el gesto fue cierre, no perdón total. Pero paz. Mi madre mejoró, el tratamiento pagado en secreto la devolvió a Ávila, donde ahora bordaba manteles y me llamaba para preguntar por mi Miguel. La llevé a visitarnos una primavera. Y en la Plaza Mayor, bajo el sol que calentaba las piedras, la vi sonreír de verdad, es guapo. Hijo. Y te mira como si fueras el mundo. Lágrimas compartidas. Un lazo reforzado por el dolor pasado. Pero la curación no es lineal, trae ecos. Miguel tenía pesadillas, despertaba gritando nombres de amantes falsos. Y yo lo calmaba con besos suaves, recordándole, aquí. Ahora. Yo lidiaba con la culpa residual, por el contrato inicial. Por las noches que lo dejé ir. Y en terapia grupal en el centro LGTB. Soltaba confesiones que aliviaban como lluvia. El amor duele, decía el facilitador. Un drag queen jubilado con voz de trueno. Pero el silencio mata. Pagamos precios sutiles, amigos perdidos por rumores. Miradas en el mercado que pinchaban. Pero ganamos aliados inesperados. El jefe del café me confió su propio secreto gay. Y juntos organizamos noches temáticas, café arcoiris. Con cupcakes en banderas. Miguel expuso un proyecto inspirado en nosotros, un puente peatonal sobre el Tormes. Para cruces valientes. Lo inauguraron en verano. Y caminamos por el de la mano. Con don Javier aplaudiendo desde la orilla. El clímax había sido la confrontación, ahora venía la quietud de la madurez. Viajamos a Barcelona, donde el mar Mediterráneo lavó sal en nuestras pieles. Y follamos en una playa al amanecer. Olas lamiendo pies como bendiciones. Casémonos, propuso él, con un anillo de concha en la mano. No legal, aún no en todos los sentidos. Pero nuestro, votos susurrados bajo la Sagrada Familia. Promesas de fidelidad en la adversidad. De vuelta en Salamanca. La vida se volvió tapiz tejido con hilos imperfectos. Don Javier vendió parte de la empresa. Donando a causas LGTB, lo vi en un evento local. Hablando torpemente ante micrófono. Y aplaudí con orgullo reacio. Él y Miguel se acercaban, cenas solos. Donde compartían silencios cómodos. Me salva. Me dijo Miguel después. Como tú me salvaste a mí. Los meses se fundieron en años, tiempo borroso. Pero dulce. Abrimos un pequeño negocio, un café libro enfocado en autores queer. En la calle de los libreros. Donde tertulias nocturnas atraían almas sedientas. Mi madre visitaba. Trayendo empanadas de Ávila, don Javier se unía. Discutiendo libros con ella como viejos amigos. La familia. Reconfigurada. Funcionaba. Una noche de invierno. Años después. Nos sentamos en el balcón del piso, ahora nuestro hogar permanente. Con vino caliente y mantas. Salamanca dormía bajo una luna llena que plateaba las torres. ¿Recuerdas cuando papá nos vio enamorarnos? Preguntó Miguel. Cabeza en mi hombro. Asentí, y nos dejó volar. Beso lento. Profundo. Que sabía a futuro. El final no es un punto, es un eco. ¿Valió la pena el dolor? Sí. Porque en las grietas creció algo real. Hoy. Miro nuestras fotos, en el puente. En Barcelona. En la Plaza Mayor, y sonrío.
El amor no es un lujo, es una rebelión. Y en esta ciudad de piedra eterna, nosotros somos los que perduramos. ¿Y si el millonario no hubiera intervenido? Habríamos sido extraños cruzados en un bar. Pero lo hizo. Y el destino tejió su caos en oro. Fin. O mejor, continuación.